Ekkán hotálla hítara fura koumoré gail diyé. Hone? Bangalaye. Ekkíni gorí deramabazi goijjó de tuáñra. Deramabazi hoilé buzón né? Minar mazé fattór maitté gile mara thaimor mazé. Mesal duwa buijjó de, buijjó né? Yó tuáñra bozar bahár mazé maijjíla de, zaiyaré engoriya mara faila de thiañlla. Hodún moijjé? Ho miliyon moijjé? Hodún refuji óiye? Ze duggún mamala ehón ar Bangladecór mazé beggín tuáñrar zoriya. Tuáñra honodin dehá de asé né refuji kemp moij marer din? Nur Kamal, no dehós tui. Hín no hoó de né? Dajjal. Dajjal. Wallahil azim. Ruáingar bútore duniyair mazé sobse uñca tabkar mazé nile de Dajjal hoó de honin ARSA daki. Inor gadda hoite gile istekfar foriba. Bangladecor refuji kempottú añár uggwá Rohingya báiye leikké de Facebookor mazé, "Fire incident happened again in Camp 24 Leda." Abar oin zoille, abar oin dóijje, oinor gótona goitté Camp 24 Leda hoó de eriya. Tonight, a shop and Relief International office has completely burned down. Illa tuáñr dóilla saite insán. All right, guys, if you've been injured in a car accident, you Januaror dóilla bebohar. Foila cúrur mazé uggwá báiyor hotá fúniso, bout ki fúinno de asé, yá bade ar uggwá báiyor hálka dari asé, saite saite sufi sábor dóilla, gom maincór dóilla, sul tul saite binzar dóilla, tarár hotágun onorá kessú fúnai. Yá bade Bangladecór mazé endilla manúic hodin asé de nan, Rohingya koume zani fare fán. Ki hóbor, ki hóbor, Bormaiya báiyain? Keén lager Banglaré gail donor forinam ki deikkó na? Oindi maijjón de Sudanor fol turáre. Oindi furat dim de dheça. Fúni faijjó? Arekka de video só. Hás gorí e video gán Rohingyalla gorá zadde, zará Rohingya Sudanor fuainde Bangladecor mazé gór futti diyanolla bairor decóre bisar dor, tará ki tuáñrar maáre boinore sutibolla zaga dir niki? Ei, tuáñrar maáre boinore sutibolla Bangladecor sorkare zaga diyé de Bangladecor mazé. Ala boinor héçe torchlight mari er fuain. Tuáñrar maáre ki bairor decót sutibo hoó? Sutile tuáñrar maa boinor héçe ehóno Bangladecot kiyólla raikkós? E kuñuror fuain. Taráre bairor decót zará Imran Kánor bisar dor, ikká bisar dor, ítarare sutibolla diyo na hénkir fuain. Ala magir fuain, héçe nai tana miçá di bát hána, magir fuain Malaysiat aiccó sai, 300 tiya di mobail loi faijjó de, tuáñrar maáre tuáñra suddo fon lage de tuáñrattú. Ala magir fuain, Allah, ar zodi e dóronor kissú gorí tákos, tuáñrar maáre boinore tuáñrar sámne badi badi. Endilla háiwanor fuain táke de nai. Añí tarár maa baforé gail no diyum, of course. Háiwanor fuain no hoiyum, endilla háiwan, endilla januar, endilla manúic duniyar mazé táke de nai. Ó Allah. Uggwá to hotoba héddur bodor mikká no lager, ar uggwá sule tule hálka dari yó raikké. Beci cúndoijja gal diyé Nur Kamal 360. Gail di kiyólla faijjé? Gura honodin hoilé, tuáñra honodin hoódde asé né? Uán hoódde ri. Añárar army, añárar thaimot dóhen hoódde ri, híyan be hoibá de ri. Uán no hoibá honnán. Hás zoriya óiye de. Zoriya keéngori boinné? Gail di faranor woijjé anki. Añára te Bormar. Añára zomindar. Arkanor mazé zomin sára honó moin nái. Honikóttu keraya gór nái. Honikóttu keraya gór táa no foré. Zar zar gór tar táa de. 91 or refugee zin óil, 91 or zin refugee óil, héçe kissú fonda foijjé de asé tura mura. Hítara ebbere tamam Rohingyar tará tas boni giyé goi, tará hero boni giyé goi, hítara ziyán hoó yián sóiyi ówa foré. Buzí faijjó buli acá gorír. Arekkán gorí fúniso. Islamor babote ki hoódde íte. Siyara sokol cúndor, macállah. Bebohár só tuáñr. All right, guys, if you've been injured in a car accident, you have to check. Tuáñra no añáráre bálai goijjíla de. Añárar házaro salam tuáñrare. Añára házaro tuáñrar nam gorí. Tuáñra honódin tuáñra ze bálai goijjó yián honódin fúzi no faijjum. Hámica hoi, tuáñrar hañsé hámica cúkuriya gorí. Tui aijja e duizon, e ze endilla januar, endilla manúic duniyar mazé táke de niya. Ó Allah. Uggúa to hotóba héddur bodor mikká no lager, ar uggúa sule tule hálka daríyo raikké. Siyara sokol cúndor, macállah. Bebohár só tuáñra tarár. Whose hard lemonade seltzer is this? Nasó bála gorí. Musibotor thaim mazé tuáñra bálai goijjé, hítare tuáñr dilot raká foribó. All right, guys, if you've been injured. Maincór ocántir thaimor mazé tuáñra endilla hotá hoi no faro. Edin ar uggúa Bangladeci báiyor comment dekí dai Facebookor mazé, ukianews.com uggúa asé duwa, zibáye Uggúa to hotóba héddur musolman zati no ni. Tuáñra añárar dile báiyain no ni. Tuáñra no añárare doriyattu basai loila de. Tuáñra no añárare foran basai loila de doriyattu. Tuáñra no añárare bálai goijjíla de. Añárar házaro salam tuáñrare. Añára házaro tuáñrar nam gorí. Tuáñra honódin tuáñra ze bálai goijjó yián honódin fúzi no faijjum. Hámica hoi, tuáñrar hañsé hámica cúkuriya gorí, hámica tuáñralla dua gorí. Kintu endilla hotá hoibar zone tuáñra. Uottú Allah uggúa asé, no dhoro. Aijja añára Rohingyar hálot in loi faijjé. Aijja añára refuji boinní, tuáñra refuji bointo hodún. Allah sailé tuáñrare 1 minitor bútore refuji banai no fare. Aññí tobe endilla maincólla, endilla januar dóilla duwa Bangalalla bóli aññí fura Bangladecire hóraf no hoiyó. Bangladecor mazé házaro lakó kuthi bála manúic asé, gom manúic asé. Tobe añárar zator bútore asé gom manúic, hóraf manúic. Óit fare añárar maincé tuáñrar hañsé kessú hosúri gorit fare. En no dik no, hosúri no goré de en no. Kessú hosúri insanottú no. Kintu 1% Rohingya hóraf ólla bóli tuáñra fura koumore ocánti gorí no faro, fura koumore endilla gail di no faro, fura koumore endilla dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoi no faro. Allah. Beci cúndoijja Nur Kamal. Beci acá goijjí hoibi bóli aré. Aññí toré ekkán hotá fusár gorí. Ekkán hotálla hítara fura koumore gail di. Hone Bangalai. Ekkíni gorí dharamabazi goijjó de tuáñra. Dharamabazi hoilé buzón na? Minar mazé fattór maitté gile mara thaimor mazé. Mesal duwa buijjó de, buijjó na? Yó tuáñra bozar bahár mazé maijjíla duwa. Zaiyaré engoriya mara faila de thiañlla. Hodún moijjé? Ho miliyon moijjé? Hodún refuji óiye? Ze duggún mamala ehón ar Bangladecor mazé beggín tuáñrar zoriya. Tuáñra honódin dehá yadde asé na refuji kemp moij marer din? Nur Kamal, no dehós tui. Hín no hoódde na? Hín no hoódde na? No mare hoódde na? Goba eçé asé. Bidiyo fúddo banai raikkám fuare fuare. Kella, moktan tazar gorór modde. Kella hoibar na? Tuáñra lebbi beci ói giyé, obar beci ói giyé tuáñra tolla. Ekkán hotá hoói di aró sur maincóre. Tuáñra training loi de beci deri ór, mui hoi faram beggúnor. Training sára honó ham nai. Uikká uggúa maile ekká fundúra mariya fissá. Age nizor bútore zin hosra asé, ín fúrai félo. Zin hosra duñrodde asé, Rohingyar bútore, Rohingyar dóngco goijjé de, híinore utarare uggúa mariba de ekká fissá fundúra maijjó utarare. Toi kamiyabi ói fariba de, noóile no ói fariba. Assalamu alaikum.